ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າ ຈາກບ້ານກອງລໍ ເມືອງຄູນຄຳ ແຂວງຄຳມ່ວນ. ສະຫວັດດີຕອນເຊົ້າທີ່ບ້ານກອງລໍ ເມືອງຄູນຄຳ ແຂວງຄຳມ່ວນ. Good morning, everyone, at Konglo Village, Khunkham District, Khammuan Province. I just about to travel to Phu Pha Man Viewpoint. Yeah, I stay here for just a night. Yeah, I travel from ບ້ານຫຼັກຊາວ ຄຳເກີດ District, ບໍລິຄຳໄຊ Province to I come here yesterday and I make a lot of clip. You can follow back, look at back on my video. Now I will travel to Phu Pha Man Viewpoint. ພີ່ນ້ອງເນາະ, ວັນນີ້ເຮົາກໍຊິເດີນທາງໄປພູຜາມ່ານກັນເນາະ, ເດີນທາງໄປພູຜາມ່ານກັນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນນີ້ກໍແມ່ນບັງໂກ ຫຼືວ່າເຮືອນພັກທີ່ຂ້າພະເຈົ້າພັກຢູ່ເນາະ, ກໍຄືນໜຶ່ງ 150,000 ກີບ. Yeah, I stay here, I pay for 150,000 kip. Yeah, for a night. Yeah, maybe $8.50 something. Yeah, it's not bad either. Yeah. And you see over there is, I know the name last night, yesterday, the name of the mountain. Yeah. This is, you know, the tobacco field. Yeah, I already do the clip last night also. Yeah, this is a tobacco field and the rice field. And the rice field over there. After they finish the rice field, they do the tobacco. Yeah, they do the tobacco. You see the cows over there? Yeah, it's nice. You can look back at my video on the tobacco field. Right over there is the mountain. After Tham Konglo Cave, they have the Frog Cave and Buffalo Cave, a Head Cave and Water Sleep Cave, no, something like that. I say in Lao ເນາະ. ຫຼັງຈາກຖ້ຳກອງລໍແລ້ວ, ຖ້ຳກອງລໍແລ້ວມັນຈະແມ່ນຖ້ຳກົບເນາະ, ຖ້ຳກົບແລ້ວກໍຖ້ຳຄວາຍ, ຖ້ຳຄວາຍແລ້ວກໍຖ້ຳຫົວຕໍ່ເນາະ, ຖ້ຳຫົວຕໍ່ແລ້ວກໍຖ້ຳນ້ຳນອນ ປະມານນີ້ກໍໄດ້ເນາະ. ລະຢູ່ໃນກ້ອງຜາຫັ້ນ ກ້ອງຖ້ຳຊິມີນ້ຳເດີເນາະ. ທ່ານຊິບໍ່ສາມາດເຫັນນ້ຳຢູ່ໃນແຄມຫ້ວຍຫັ້ນ, ທ່ານຕ້ອງເຂົ້າໄປໃນ ຈະໄດ້ຍິນສຽງນ້ຳໄຫຼອອກມາໜ້ອຍເນາະ, ໄດ້ຍິນສຽງນ້ຳໄຫຼອອກມາເນາະ ເນາະ. ຄົນນີ້ເຂົາເຈົ້າກໍໃຊ້ນ້ຳນຳຖ້ຳກົບ, ເຂົາເຈົ້າດູດນ້ຳມາໃຊ້ເນາະ ເນາະ. ປະມານນີ້. ແລ້ວຄົນສ່ວນຫຼາຍເຂົາເຈົ້າຊິ ຢູ່ນີ້ເຂົາເຈົ້າຊິປູກຢາ ແລ້ວກໍປູກມັນເປັນຕົ້ນເນາະ. ປະມານນີ້ເນາະ. Yeah, my bungalow, I pay only 150,000 kip, like I said, $8.50. Yeah, it's nice, nice weather here. Yeah, so I got enough. Yeah, got enough to stay for a night. So I still to travel to another place of south of Laos. Yeah. Just about to travel to Phu Pha Man viewpoint by this bus. Let's go. ທິວທັດ ທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາ ພູຜາ. ນີ້ບ້ານ ບ້ານກອງລໍເດີ ເດີ ບ້ານກອງລໍ. ອັນນີ້ຖ້ຳນ້ຳນອນເນາະ ວ່າ Water Sleep Cave at ກອງລໍ village. See the rice field. ບ້ານນາກາງ ນາກາງ village. ອາກາດນີ້ຫຼາຍ ອາກາດຮ້ອນ. The weather is perfect. Not too cold, not too hot. ບໍ່ໜາວບໍ່ຮ້ອນ ອາກາດດີຫຼາຍ. ທ່ານຈະເຫັນຄືຝົນຕົກ ແຕ່ບໍ່ແມ່ນຝົນ ມັນເປັນ moisture ມັນອາກາດເຢັນແລ້ວມັນເປັນນ້ຳມາເນາະ. It's not raining. It's moisture. You see from the